yak berebwi tongo. Chini bubagra hawa chugo, aboni masul marinai, aboni masul marinai. Thanai 14 tarik, 14 tarik, o jagao no, o thaio no, ani chwrai chwraini sakao twi tear gas, lathi charge khaikha, manob adhikar longhon khlaikha Manik Saha. A dinono nini talkao hoki kwlaikha, hoki, o hoki no thwiya. Nini bokhorokni je hoki thwiya, muitu narwkdi. Ning tai 5 bosor mukhyamantri ma tongna ma tongya chini andolonni jure. Boni bagwi bwkha rwkhe, oi dalalgiri Tiprasarok, jara oi nini Devanagari okhorni swinairok sannairok, o jara posuni soman kisu kisu netarok tongo. Borokno chwng pala kasariya ma tongnai takhuk tai bukhuk tong. Je borok ani Roman script ni biruddhe o wanjwirokni dalal khainairokno borokno sikha ma rinai, nangkhai norok thwi phunukna nangkhai. Boni bagwi takhuk tai bukhuk tong. Ang tai bara kok saya, norok kamio thangwi, jotto kamio thangwi, chini chobano teibo kwrak khainani bagwi, norok teibo thansa khai ma tongnai, thansani phan, Tiprasarok thanjaknai, oroi poroi khai chwng komornai, chwng thansa ma tongnai, chini changri, chini chango, chwng risa khom khom khaiwi, chini bwrwirok pakri soroi, je dalal bono chwng parani riphik mar honai, jottono taisa mo chobano tei kwrak khaidi hwnwi kobogwi ani kok oro paikha. TWF long live, Bubagra long. Haidi chwng haino hai teisa khna lai phinai. Chini bumarok teisa koyo. Habai khubai khe khna di joto kokthai kaham kaham yak bwsajak. Chwng tabuk chini madam Dolin khuktwi kisa bini kokthai chwng khnanai. Jotono saja kaham, tabuk chobani swbai chini TWF jotto tini Agartala gol riye. Tang soi soi phainarano ani grand salute jotono puila no rijao. Hambai ma rio, tini chini program na Honorable Chairman Jagadish Sir, TTAD tini bung phaiya maya phaiya bo program no successful khe riya. Tini most powerful Tripura ni itihas no Leader of the Opposition, chini program na Animesh Debbarma no hambai yaphaio, rok phai kaham yaphaio. Ake joto MLA, chini EM, tini bo program o successful khe riye. Baikok bai baikok riye tini ro phainairokno khajani takhurokno hambai rio. Takhurok khurok, ang kok kok le saya, the the le jang sanai. Sanma khe mai mane chwng joto sio. Bharat ni constitution o fundamental rights chwng sio. Education, right to education is a fundamental right. When we speak about the fundamental rights, rights of education, it comes about the language and the right to choose the script, in which language or the script the particular community wants to get an education. Right to education is a basic need for a human being. Aboni ba panda ang samsuo, chini Bharat ni fundamental rights o jori se chini right to education tongo hinkhe, we the indigenous people of Tripura and we the son and soil, daughters and sons of this soil, we have the right to choose our own script, with which script we are comfortable to get education or to write. Je kok bai chwng seni nangnai, ma bai chwng swi thangnai, buktwi bwsano chwng pore khe chwng unoti wngnai, abo chwng khermani chini odhikar tongo, abo odhikar chwngno sori hinkhe Bharat ni constitution se chwngno rio. Aboni bo pandao aini mungha tongo je order, je demand khaimani ba pandao chwng keha no bo kriyanai kwrwi, kri tongha singkhe ha sakao chwng thoinai. Aboni bo pandao Bharat ni constitution order riha hinkhe chwng borok kri lasi chwng usui dermani kuno karon phaiya, bwthai phaiya, bini dophar bangmano naihikye chwng ro Tripura jagao chini hao chwng minority wngya chwng usui tongnai kha chwngno ta uansukthok. Aboni ba pandao BJP samani kokma tei chini bai kitabo saha, sabka saath sabka vikas jori se nai tongha singkhe, jodi borok jotoni development naiha singkhe, je jagao Bharat ni constitution chwngno right to protest, right to demand chwngno jori ha singkhe, bo jagao chwngni comfortable language, comfortable script no chwng choose khe tio. amendment khe to. Aboni o pandao takhurok rok, jodi se Mizoram state, chwngni khe ma state je Roman script no choose khe tini up to university level jodi borok function khe tongmai hwnkhe, tini Meghalaya je Roman script no choose khe je jagao pori ri twi maio hwnkhe, Nagaland je jodi se Roman script no choose khe Roman language no, English no jodi se official language khe declare khe tini state run khe tongmai khe, why not we Tiprasa choose Roman script for our own convenience sake? Why, what is the problem with the government of India? What is the problem with the government of Tripura? This is my question. And my another question to the Honorable Governor of Tripura is, why are you being so biased? Are you only the governor for BJP people? Are you only the governor for the plain people? Now if I say this, people might say that I am a communal. No. We are enough demanding for Kokborok script in Roman. It did not happen over a night. It has been a long-standing demand for the people of Tiprasa. Therefore, I am requesting the Honorable Governor of Tripura to allow us, and also the Prime Minister of India, to allow us, the Tripura people, the indigenous people, to choose our script, that is Roman script, to educate our people. If you are really thinking Sabka Saath, Sabka Vikas, if this is your ideology. Thank you so much. Hambai, chini madam no, bo belai nangmani kok chwngno kwchar kwlangkha, joto khwnawi chwng abono samung phwnangnai. Chwng teibo haino hai khwna phinai, chini sir, EM Suhel sir, chini YTF ni in charge, bong tabuk bini chwngno kok kwcharnai, phainai bwskango. Hambai sir. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Chini joto TWM ni chini chobani sengkrak songno hakchal hakchal ni phainai samono khibi phainai, nukhungni samono khibi phainai, chobao sokpaijak joto chini warriors songno ang khorok bumui norokno borom tei khulumung yapharo. Norokni aswk choba, o choba chini thinangni choba. Chwng saimano jephuru chini bumarok choba ongkhoro, a choba belai kheno khom khom kwrak wngo. Tini o choba phaisok paijak, chini extra hapangni Honorable Chairman Sir Jagadish Debbarma, bono belai kheno hambai. Teibo tongo chini dophani bisingo strong leader, chini State Assembly ni chini Honorable Opposition Leader, chini Sir Animesh Debbarma, bono ani hamjakma tei khulumung yapharo. Amoni logi o tei phaisok paijak, chini joto Honorable MLA, joto Honorable EM, Honorable MDC, Honorable Zonal Chairman, Sub Zonal Chairman, joto khoroksa khoroksa chobani sengkrak tei sengkrak sono khulumung tei hamjakmung yapharo. Chwng saimano, chwng tini borok gwnang chini chobani sengkrak songni chini kwbangma chwng kok khnakha. Chwng saimano chini hao tongwi, chini hani chwng borom manya, chini amani kokno chwng borom manya, chini amani kokno sanani se bui chwngno script swnamwi rio. Abo belai kheno kha sajaknai kok. Chwng saimano, Tamil Nadu thangkha hwnkhe Tamil kok sao. Nwng Tamil mojri manda tong, maya tong, nono chwng swngranai Tamil terima. Tamni nwng bujiya khe se, bor English bai sapinai. Abo se bongni kaisa borom. Phiya ba chwng hwnkhe chini hao tongwi, chini amani kokno sana se, chini Doctor Manik Saha se script choose khai rinai. Chini amani kokno chwng bo script bai sinai, chini amani kokno sanai, abo chini itsa singnai. Phiya ba chwng chini hao tongwino, chini hani, chini o hani bwsangwino, chini kokni chwng borom maya, chini kokno bui insult khlaio, omo belai kheno kha sajaknai kok. Haiphano chwng kha thwinai kwrwi, chini o hani bubagra tongo, bini ashirbad tongo, chini joto leader songni, chini oro thansani phan tongo, chwng bwskango choba kwplai wngwi, chwng justice manai no manai, abo chini bwkhao swmai tongnai nangnai. Chwng khoroksa thika hwnwi, chwng joto tiyar tongo, chini bumarok tini choba ongkhorkha, belai kheno khatungjaknai kok. Omo hai choba chwng jibono nukya kho, thanai paso chwng nukya kho. Tamni hwnkhe chwng saimano, bumarokni phan aswkhe tongo, bo hayungno swnamwi mano, swbaibo mano, abono chini bumarokni phan. Aboni bagwi chwng tini o chobao chwng bwskang kwplaino thangwi tongo. Aboni bagwi tini o choba phainai chini joto chini TW ni adhuksono ang norokno tamo kokthai bai sawi norokno ang borom yapharna ani thani kokthai kwrwi. Phiya tini belai khatungo. Tini o jorao tini joto aswk samung khibiwi nok tini chini dophani bagwi, chini Kokborok kokni bagwi nok tini choba phaikha. O chobani bagwi chwng joto thansa wngwi chini kuthumlaijak, chwng o choba chwng success wngnai nangnai, abo chini bwkhao poito tongo. Aboni bagwi tini bisi kolok kok saglak, tini chini oro phainai joto chini warriors rokno haino hai ang kha kaham yapharwi khulumung yapharwi ani kok samano chwng risitung. Chini amani kok Kokborok kok kusung kusung hayung hatai buphang walwng kwmai thangmano chini Kokborok kok o hayungo kwmai thang hwnwi chwng joto bwkhao swmai ma tongnai, abo chini bwkhao bo tongnai nangnai. Ang bagwi jotono hambai, jotono khulumbaikha, Bubagra ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, chini thansani khorang dakti dakti kwplaigwi o dopha chwng kwplai wngnani thung. Hambai. Phare chwng haino hai kaisa khwnalai sinai, chini buma bodol no kaisa kuyu, norok sring sring khe khwnalai di, chwng tabuk. Chini 12 Takarjala, chini MLA sir Biswajit sir no chwng tabuk kok kwchana bagwi koyo. Jotono dibor kaham. Chini buma bodol rokno belai khajung khajani bisingtwi ang oro tongtwi salute rio norokno, norokni o andolon magna ta thangthung, chwng kwplai wngnai buma bodolni bisingtwi. Belai hambai chini TTAADC hapangni chairman, borom gwnang Jagadish Debbarma, bono belai paiphlaiya hambai yapharo. Tai chini oro phai manjak phaikha chini assembly ni opposition leader, borom gwnang Animesh Debbarma, bono paiphlaiya hambai yapharo. Tai chini TTAADC ni EM khoroknwi, bono paiphlaiya hambai yapharo. Tai joto MLA, MDC, tai joto chini phai manjak phainai joto chini warriors rok, chini sengkrak song, tai sengkrak rokno oro tongtwi, tai chobani chibai yaphare kisano kok sanai. Tini chwng chini bathani andolon shuru wngkha. আমাদের আজকে এই বাথার আন্দোলন শুরু হয়ে গেছে। আমরা এই বাথার আন্দোলন আজকে জিতবই জিতবো। আজকে আমরা এই রাজ্য সরকারকে আমরা এখান থেকে বলছি, রাজ্যের এই ককবরক ভাষাকে রোমান হরফে যদি না লিখতে দেয়, যদি এই রাজ্য সরকার তাদের এই পলিসি বাংলা হরফে লেখার জন্য আমাদেরকে বাই ফোর্সফুলি করা হয়েছে, আমরা কোনদিন মানবো না, মানছি না আমরা। কিন্তু বিধানসভার ভিতরে আমরা বিরোধিতা করেছি, আজকে বিধানসভার বাইরেও আমরা বিরোধিতা করছি। আজকে রাজ্য সরকার এই মানিক সাহার নেতৃত্বে আজকে যে রাজ্য সরকার চালাচ্ছেন, আমরা কোনোদিন বাংলা ভাষাকে মানবো না, বাংলা ভাষাকে আমরা ঘৃণা করছি না, কিন্তু আমাদের ভাষাকে আমাদেরকে চুজ করতে দাও, আমাদেরকে লিখতে দাও যে রোমান হরফে আজকে জনজাতি এবং তিপ্রাসা, এই আজকে ককবরক স্পিকিং পিপল যারা আছে, তারা সবাই রোমান স্ক্রিপ্টে চাচ্ছে, ছাত্র যুবক চাইছে, আজকে মা বাবারা চাইছে, তাহলে কার জন্য আজকে বাংলা হরফে লেখার জন্য ওরা বাই ফোর্সফুলি করছে? কেন আজকে সিবিএসই বোর্ডে সারা সমস্ত তিপ্রাসারা, ককবরক স্পিকিং পিপল সবাই রোমান হরফের জন্য বলছি। এই রাজ্যে তিনটা কমিশন, ভাষা কমিশন গঠন করা হয়েছে, সব জায়গাতেই রোমান হরফের জন্য আজকে এই মেজরিটি দেখাচ্ছে, তাহলে কার জন্য আজকে বাংলা হরফে করছে? Ai tai bisi chwng tongsinai. Chwng tai tongmaliya, Kokborokno jesebo Roman horofe ma phwrwngnai. Ei rajyo sorkar jodi tini gosiya khe, chwng tai bisi andolon kotor khainai ete. Tini manoniyo rajyopal, manoniyo rajyopal, kasing chini madam saka, bo kintu sikha nanani dorkar. Ei Tiprasarani bagwi khe appointment ri maya, o phatar hani phainai khe appointment ri mano, BJP ni borok khe malai mano, tini ni proman nailai sinai, ei rajyo rajyopal, bo ki BJP ni bagwi de samung khai tong, na sara somosto o Tipra hani Tipra, joto o Tipra basini bagwi de khai tong. আজকে আমি বলতে চাই, এই রাজ্যের রাজ্যপালকে, উনি কি সারা ত্রিপুরার জন্য রাজ্যপাল, না শুধু বিজেপির জন্য রাজ্যপাল? আজকে এই তিপ্রাসারা রাজ্যপালকে যদি অ্যাপয়েন্টমেন্ট যদি 2 মিনিট যদি চেয়ে নিয়ে আজকে যদি উনি যদি অ্যাপয়েন্টমেন্ট না দেয়, উনি কার জন্য রাজ্যপাল আমাকে বলুন? উনি কার জন্য রাজ্যপাল? এই রাজ্যবাসী আজকে ওনার সঙ্গে, ওনার জন্য দেখা করার জন্য মানুষ আজকে প্রাণ বহু দূর দূর থেকে এসেছে, কিন্তু যদি না দেয়, তাহলে কিন্তু আমরা চুপ বসে থাকবো না। এই রাজ্যের রাজ্যপালকে আমরা মানবো না, এই রাজ্যের রাজ্যপালকে আমরা মানবো না। Kaje, chwng tai o bhasani andolon, ei Kokborok bhasani andolon tini chengkha. Ei bhasani andolon jephuru chengo, aphuruno ei Tripura rajyo o, ei Tripura hani jonosongram tini songgothito khai bachanai. Ei bhasani andolon Tripura hao thwi kochokya kho. Tini ni simi ei bhasani andolon nangkha Tripura hao thwi kochoknai, ei Tripura hani rasta lama chwng obrod khainai. nangnai, obono chini dabi tini. Ajang takhuk tei bukhuk tei bisi kok saliya, teibo kok kwbang kok sana tongo. Mo pai chwng haini hai nogo janja jaga kiphilwi thangwi nangkhai chwng teibo kotor andolon khainai chwng chini agami dino. Omo chwng khaino hambai jotono chini buma bodol, chini warrior rok tei sikla sikla nani hambai tobani jiba yapharwi. Hambai yapharwi bubagra ayuk lokthung, chini Tipra dopha, Tiprasa rok ayuk lokthung, hambai jotono. Belai belai hambai chini sir no. Chwngno kok kwchangma bagwi mani kok. Chwng tabuk haino hai khwnana thangnai. Chini madam Kamalpur takhai bachanai. Chini madam Mary ni khuktwi chwng kok thaisa. Jotono no khulumkha. Tai tini oro phaiwi manjaknai chini Tipra Mothani chini President sir, chini Bijoy Rangkhol sir, tai TTAADC ni chairman, chini Jagadish sir, tai chini opposition party ni chini honorable chini LOP, chini Animesh sir, tai omo hai khlaino tini aro kwbangma sok paijak chini EM, MDC, tai chini MLA rok jotono no ani khani hamjakma tei chobani chibai yapharwi ang sita norokni oro kok narwknai. Tamoni bagwi hinba tini joto phai manjaknai ani buma bodol rokno belai kheno khabai khubai lamsogo. O chobao chwng pal baksa khe tini oro sokpai manmani bagwi. Ang sanani naimani khe chwng jotono chini mani kok Kokborok Roman script no chwng hamjago, phiyaba chwng abo rijak ya wngwi aswk din doriya chwng tugui tonglaikha. Tini tinta tinta basa commission wngwi thangmani yagulobo tini 35 bosor lagator CPM sorkar, Manik Sarkarni sorkar cholakalin bo chwng Pabitra Sarkarni bisingtwi khlaiwi last basa commission chwng mankha. Phiyaba chwng 80-90% Tiprasa rok Roman script no sanai tong phano chwng manwi manya wngwi tongo takhuk tei bukhuk rok. Belai kheno kha khamnani kok, belai kheno kha nangnani kok. Tamoni bagwi hinba chini bwsarok thangnai kisti o bo haino bwjak tokjak satok pitok wngjagwi chini bumarok tongwi manya wngwi phaiwi a jagao twini kaman bai sarchajak, TRP gas bai sarwi lathi charge khlaijak kha police proshashan bai. Aboni bagwino police proshashan no husiar khlai rio. Borok jate borok jate khoroksa khoroksa khlaiwi je bunai toknaino borokno suspend rinani wngthong. Ang abo Tripura sarkar, Tripura government ni thani ani abo koimung tongo. Tai ang sanani muchungo tini oro chwng tini Kokborok kok bai simi kok sakai wngya, tamoni bagwi hinba buini borok, buini dophani borok bo tongo, borok bo sinani nango, borok bo khwnanani nango chini dukho kosto no. Ang sanani muchungo prothome নমস্কার সবাইকে। আমি বলতে চাই বাংলা ভাষা দিয়ে অল্প। কেননা আমাদের যে ভাষা কমিশন, তিন তিনটা ভাষা কমিশন হয়ে গিয়েছিল, এই সিপিএম সরকার 35 বছর চলাকালীন তখনও আমাদের তিনটা ভাষা কমিশন হয়েছিল। তারপরেও আমাদেরকে 80-90% তিপ্রাসারা ককবরক রোমান স্ক্রিপ্টে আমরা লিখতে চাই, পড়তে চাই আমরা, কিন্তু আমাদেরকে দেওয়া হচ্ছে না। বন্ধুগণ, আপনারা এই যে সিপিএম সরকার হয় নাই, কিন্তু এখন বিজেপি সরকার, মানিক সাহা, ডক্টর মানিক সাহা সিএম আমাদের, কিন্তু উনিও আমাদেরকে দিচ্ছে না। তাই এই মানিক সরকারের চেলা মানিক সাহা বলে আমি স্বীকৃতি দিতে ইচ্ছা হয়, কারণ ওরা তিপ্রাসাদের ভালো চায় না, ওরা তিপ্রাসাদের মঙ্গল কামনা করে না কোনোদিন। তাই দুঃখের সহিত আমরা বলতে হয়, আমরা রক্তে ঝরতে রাজি, আমরা গ্যাস কামান খাইতে রাজি, আমরা জল কামান খাইতে রাজি, লাঠি চার্জ খাইতে রাজি, গুলি খাইতে রাজি, রক্ত বিষয়ে আমরা সংগ্রাম চলবে। আমাদের এই সংগ্রাম ছাড়ছি না, আমরা লড়াই করে যাব। আমরা যতক্ষণ অবধি আমাদের ককবরক ভাষাকে রোমান স্ক্রিপ্টে আমাদেরকে না দেওয়া হয়, ততক্ষণ পর্যন্ত আমরা লড়াই করে যাব এবং সংগ্রাম করে যাব। আমি আবারও বলতে চাই, এখানে হিন্দু যে স্কুলগুলো আছে, রামকৃষ্ণ মিশন, শ্রীকৃষ্ণ মিশন, এর মধ্যে আনন্দ মার্গ, এই যে স্কুলগুলোতে সব ইংলিশ রোমান স্ক্রিপ্টে এখনো ইংলিশ মিডিয়াম চলছে। তাহলে আপনারা কেন Devanagari, তোমার দেবনাগরি স্ক্রিপ্ট করছেন না আপনাদের স্কুলে, তাই আমি প্রতিবাদ করছি। আর আমাদের যে হলি ক্রস স্কুল, এখানে English medium mission school, Don Bosco school, Auxilium school, এগুলোতে ইংলিশ স্ক্রিপ্ট করছে, কিন্তু এখানে আমাদের তিপ্রাসারা কত কত পার্সেন্ট আছে? আপনাদের বাঙালি ভাই বোনরা, বাচ্চা ছেলে মেয়েরাই তো এখানে পড়াশোনা করছে, কিন্তু ওদের কি মঙ্গল হোক, আর আমাদের তিপ্রাসাদেরকে বাংলা রোমান স্ক্রিপ্টে আমরা করতে হবে, বাংলা স্ক্রিপ্টে, বাংলা লিপিতে আমাদের লিখতে হবে। এই বলে রাজ্যপালের কাছে গত মাসের 7 তারিখে আমাদের ডক্টর মানিক সাহাজি উনি একটা চিঠি পাঠিয়েছে বলে আমরা শুনেছি। এর জন্যই আমরা সংগ্রাম করছি। আমাদের এই সংগ্রাম, আমাদের রোমান স্ক্রিপ্টে আমাদের ককবরক ভাষাকে লেখা না দেওয়া অবধি আমরা চালিয়ে যাব। এই সংগ্রাম আমাদের শেষ নয়, এই সংগ্রাম আমাদের শুরু। শেষ কবে হবে? যতক্ষণ অবধি আমাদের রোমান স্ক্রিপ্ট ককবরক ভাষায় যদি আমরা লিখতে না পারি, ততক্ষণ অবধি আমরা সংগ্রাম চালিয়ে যাব। আর পুলিশ প্রশাসনকেও হুঁশিয়ার করে দিচ্ছি, আজ আমরা রেডি আছি আপনাদের কাছে। আমরা টিয়ার গ্যাস খাইতেও আমরা রাজি এবং জল কামান খাইতেও রাজি, আর লাঠি চার্জ খাইতেও রাজি, আপনাদের গুল্লি খাইতে রাজি। এর মধ্যে আমি রাজ্য সরকারকে বলছি, আমাদেরকে এফআইআর করবে, জেলে ঢুকাবে, ঢুকান, তারপরেও আমরা এই সংগ্রাম ছাড়বো না, ছাড়বো না, বন্ধ করবো না। তাই এত বেশি কথা বলছি না, আমাদের আরো মূল্যবান কথা বলবে, আমাদের সিনিয়র লিডাররা আছেন। তাই সবাইকে নমস্কার। Bubagra long live, Tiprasa long live. Belai belai hambai chini madam Mary no. Belai nangmani kok saka. Norok joto ready de? TWF ke? Chwng haino hai khna laio no taisa. Norok taisa dui chorong lai di. Chini Rajbodon khanai thang tongo. Borok ai sesa chwng hai khna khnai ma tongnai. Borok phai sok phai sa chwng hai khna khnai tonglai nai. Kisa dui chorong lai di. Chwng tabuk tamo haino hai khna thangnai. Chini 1 number simna. Chini khachuksa MLA Biswaketu sani khoktwi chwng tabuk kisa thaisa masa khnanai. Hello. Hello. Jotono dibor kaham. Tini TWF bai luajijak chini Tripura hasteni Governor no deputation, tinini o deputation o phai manjakjak chini Tipra Mothani President Sir Bijoy Kumar Rangkhol, tei o phai manjakjak chini TTAADC ni borom gwnang Chairman Sir Jagadish Debbarma, tongo chini Leader of Opposition Da Animesh, tei chini oro phai manjakjak joto MLA, joto EM, joto MDC, tei TWF ni President no karibo Vice President tei joto Executive Members rokno khakchangma tei hamjakmung yapharo tei tinini chobani jotoni slai je omswk khlaiwi chini buma bodol rok phlaikha norokno jotono salute khlaio. Tini chwng tamni bagwi Governor ni thani chini mani kok, Kokborokno Roman script bai swinaino se chwng tini kwrwng kwrwng jagani chini Tripura hao tongnai chini lukurok, o hani bwsarok tini chini kokno Roman script bai swinani bagwi chwng omo hai khe andolon ma khlaio takhukrok bukhukrok. Belai kheno chwng kha khamo. Nijini mani kokno porjonto Kokborokno Roman script bai swinani bagwi tini omo hai khe andolon ma khlaio takhukrok bukhukrok. Bwswkango chini assembly 7 tarikh ni simi achuknai. Lai thangnai assembly o chwng already Kokborok Roman script ni bagwi chwng aja khorang tisa laikha, andolon khlai laikha. Bwswkango khai sudu chwng andolon bai simi thaklang. Chini Bidhan Sabha no chwng stobdho khai rinai, Bidhan Sabha no chwng pura cancel khai rinai. Sudu chini Kokborok mani kok Roman script no chwng jodi khlai rinani riya hwnkhe takhukrok bukhukrok. Chwng sai mano, chini Tripura hao Tiprasarok je kok bai, je mani kok, Kokborok bai chwng je kok sawi tongmani, omono Roman script bai chalu khlainani bagwi Kwbangmano committee achukha, taising ani slai swkang kok narwknai rok tini nokni bwskango sai khna rikha. Kintu committee ni report jottono positive, Roman script diyei চালু করা হোক ককবরককে। এইভাবেই তিনটা যে কমিটি বানিয়েছিল, সেই তিনটা কমিটিতেই এবং এমনকি লাস্ট যে কমিটি পবিত্র সরকারের মাধ্যমে যে কমিটি হয়েছিল যে ককবরককে রোমান স্ক্রিপ্টেই চালু করা হোক, 90% তিপ্রাসারা, এই আমাদের ভূমিপুত্ররা এই 90% ককবরক রোমান স্ক্রিপ্টকে সাপোর্ট করেছিল, কিন্তু আজ অবধি কেন হয়নি? কেন হয়নি? কারণ কি? এর পেছনে কি কারণ থাকতে পারে? আমাদের অধিকার আছে, আমরা যে ভাষায় কথা বলি সেই ভাষাতেই আমরা অফিসিয়ালি সব ভাষাতে আমরা বাংলাকে যেভাবে, ইংরেজিকে যেভাবে, হিন্দিকে যেভাবে আমরা রেসপেক্ট করি, আমরা এখনো রেসপেক্ট করি এবং আগামী দিনেও করব। কিন্তু আমাদেরকে যেভাবে চাপিয়ে দেওয়া হচ্ছে সেটাকে আমরা মানতে পারি না। আমাদের ককবরক রোমান স্ক্রিপ্টে হতে হবে, সেটাই হচ্ছে আমাদের দাবি। আমরা কোনো ভাষা এবং অন্যান্য ভাষাকে আমরা বিরোধী করছি না, শুধু আমাদের ভাষাকে স্বীকৃতি দেওয়ার জন্য আমাদের এই আন্দোলন। এই আমাদের ককবরককে রোমান স্ক্রিপ্ট করার জন্য গত কয়েকদিন ধরে টিএসএফ, টিআইএসএফ সবাই আন্দোলন করেছিল, কিন্তু দেখা যাচ্ছে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের গভর্নর, রাজ্যপাল, উনি আমাদের সঙ্গে দেখা করতে রাজি নয়। কেন রাজি নয়? কারণ কি? আমরা সেটাই জানতে চাই। আজকে যে পরিমাণে এখানে আমাদের টিডাব্লিউএফরা এসেছেন, আমাদেরকে বাধ্য করবেন না যে আগামী দিনে ত্রিপুরা রাজ্যের গভর্নরকে পরিবর্তন করতে হবে, এই স্লোগান যাতে না হয়, এইভাবে এইটাকে আপনারা খেয়াল রাখতে হবে। আমরা গভর্নরকে সম্মান দিয়েই বলছি, আমাদের যে ককবরক যে রোমান স্ক্রিপ্ট, সেটাকে মান্যতা দিয়ে আমাদেরকে স্বীকৃতি দিতে হবে। আমরা এই ভূমিপুত্ররা কি ভাষা দিয়ে, কি অক্ষর দিয়ে লিখবো, সেটা আমাদের উপরে ডিপেন্ড করতে হবে, সেটা আমাদের মর্জি মতো করতে হবে। আমরা কি তরকারি দিয়ে ভাত খাবো, আমরা সকালে কি তরকারি দিয়ে ভাত খাবো, দুপুরে কি তরকারি রাঁধবো, রাত্রে কি তরকারি রাঁধবো, সেটা আপনারা সিলেক্ট করে দিলে হবে না, সেটা আমাদের নিজেদেরকে সিলেক্ট করতে হবে। Chwng diboro tamo mui bai mai chanai, tamo diboro tamo mui songwi mai chanai, abo chwng se select khainai. Nwng tini diboro tam mui song chana, phungo tam song chana, nwng thik khlai rima bai chwng gose glak. Aboni bagwi tini je andolon chengkha, এটা আজকে আমাদের টিডাব্লিউএফ, তিপ্রা মথার একটা অংশ, টিডাব্লিউএফ আজকে আন্দোলনের মাত্র শুরু করেছে। আগামী দিনে যদি আমাদের দাবিকে না মানা হয়, তাহলে আমরা বৃহত্তর থেকে বৃহত্তর আন্দোলন করে যাব। Aboni bagwi takhurok bukhurok phaidi, chwng tini je buma bodolo je porimano o jaga phaikha, jotto jagani phainani muchungmani, kintu chwng jotono sufficient gari ri manya bai se. Tobo phano se chwng aswk nangya hinba se chini jebabe chini buma bodol phaikha. Phainai salo teibo chwng oboni se kok kwrak andolon khlainai. Jodi chini Kokborokno Roman script bai swiwi chini bwsa bwtwini future no chwng jodi kaham lama ri manya hwnkhe chwng o jaga Tiprasa, Tiprasa simi hinwi kuno lab kwrwi. Chwng aboni bagwi phaidi bwswkangni salo chini Tiprasarokni o Kokborokno Roman script bai swnamnai no swnamnai. O swmai, o uansukmano chwng tini oroni simi teibo kwrak kaiya khe chwng nogo kiphilaiano. Jotono teisa khakchangma tei hambai yapharwi ani sisita koknarma. Ono paikha TWF ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung. Hambai jotono no. Belai belai hambai chini MLA sir no. Haino hai chwng teibo khna phinai. Chini TWF norok kisa kaham khe khna lai di. Chwng tabuk chini dynamic leader, leader of opposition, Honorable MLA sir Animesh no tak somoi rinai. Jotono belai hambai. Jotono belai hambai. Tini chini buma bodolni duajimung bai kotor kaisa Roman script no twi je panda, Governor House eba Raj Bhavan Abhijan. Bo pandano songchanai chini jotto buma bodolni warriors rokno ang kha kaham tei chobani chibai yaphar. Puilano ani khulumung yapharo chini party ni president Sir B K Rangkholno, bo baino bwchajak thangnai prai 1 ghonta bwchawi tongo. Chini ADC ni Council Chairman Sir Jagadish Debbarma tongo, chini jotto borom gwnang EM rok, MLAs, NMDCs, jotto chini warriors rokno chobani chibai yapharwi ang kisisa kok sanai. Tini norokno nugwi belai ani kha tongthogo. Aswk kosto khlaiwi kebo Takarjolani, kebo Khuwaini, kebo Sabrumni, sara rajyoni borokrok buma bodolni tini oro phai sokpaikha norok. Buma bolte sabo? Chini 184 jon raja, borokni bo buma norok. Buma kwrwi ha saka chwng chwlarok munushu mo hao chwng phai maya. Bumani okni bisingtwino chwng munushurok prithibio ma phaio, ebong eto kwbangma chini buma bodolni bwrwirok phaikha. Mono ekta boro proman, Doctor Manik Sahaya, Doctor Manik Sahani bupha kasuna naiphano Roman script no kasui manglak, Roman script phainai. Pogwi da thangni, mo Agartala sohorono tini ang muitu khaina muchungo. Jokhon TSF ni founder member rok Nogendra Jamatia, swinani kwrwng Nanda Kumar Debbarma, eba chini TSF ni Sukhumoi Debbarma song jokhon college o pori tongphuru, wansarokni bwskango Tiprasarok Kokborok bai kok sai manliya, benglaijago. O Agartalani Tulsibati Balika Vidyaloyni hostelo chini Tiprajwkrok kok wanjwi bai kok ma sao, Kokborok sai manya. Hostelni superintendent no khogwi rignai borok ma kano. O rignai borok chini kok joto kichu Tripura rajyo o chwng chobani bisingtwino tini kiphilwi mankha takhukrok. Bini bagwi tinini Roman script, chini Greater Tipraland, kuno dabi chwng choba khaiwi chwng manglak. Chobano chini ses kok wngnai, choba khaino chwng andolon khai ma tikhlainai. Tini jara chwngno benglainairok, chwngno jara kebengnairok sao, kebo Devanagarini kok sao, কেউ বলছে বাংলা স্ক্রিপ্টের কথা। আমি তাদের স্মরণ করে দিতে চাই, দেবনাগরী বাংলা স্ক্রিপ্ট যদি এত ভালো স্ক্রিপ্ট হয়ে থাকে, বাংলা সিনেমায় কেন রোমান স্ক্রিপ্টের নামগুলো দেখানো হয়? Tangwi phunu Devanagari এতই যদি প্রকৃত স্ক্রিপ্ট হয়ে থাকে, হিন্দি সিনেমাও tangwi Roman script bai nayok nayikani bumung phunukjak? এই কারণ আমাদের জানতে হবে। কেউ আমাদেরকে স্ক্রিপ্ট চাপিয়ে দিলে হবে না, তার কারণ বুঝতে হবে। মোবাইল ফোন, যত কারিগরি বিদ্যা, tini joto kichu wngwi tongo, সবটাই রোমান স্ক্রিপ্টে হচ্ছে। তারপরেই তো বাংলা স্ক্রিপ্ট, তারপরেই দেবনাগরী script. Tini chini uporo tangwi chapokli chini bukhuk song ma bujinai. Roman script jodi sokomor mankhai, chini kwbangma sinai, chini swrwngnai cherairok, borok hinnai, Bangla bai chwng pori manya, Bangla bai chwng swi maya Kokborokno, Kokborokno pori ang thanai. Bini bagwi tini oro je moha jomayet khlaiwi Raj Bhavan obhijan chwng khlai. khlaimani, আমরা মুখ্যমন্ত্রীর কাছে বলবো, উনার ভুলে যাওয়ার কথা নয়। 1952 সালে আজকের এখানের মুসলিম এবং বাঙালি যারা এসছেন সেই পার থেকে, তাদের জানা উচিত, 1952 সালে সেখানেও tamo wngkha, ভাষা আন্দোলন wngkha। বাংলা ভাষাকে যখন উর্দু দিয়ে লেখার জন্য আদেশ দেওয়া হলো, তখন সমস্ত বাঙালিরা ঐক্যবদ্ধভাবে ভাষা আন্দোলন করেছে। আর সেই একই বাঙালিরা যদি আজকে ককবরক লেখার জন্য বাংলাকে যদি চাপিয়ে দেওয়া হয়, এটা কি আমরা মানতে পারবো? আমরা তো বললাম, ককবরককে বাংলা দিয়ে সবকিছু লেখা যাবে না। Kwkhwrwng আপনি কি করে লিখবেন? Kwkhwi কি করে লিখবেন? আমি ডক্টর মানিক সাহাকে চ্যালেঞ্জ জানিয়ে বলছি, আপনি মাস্টার ডিগ্রি করা, আপনি master of dental surgery করা, আপনি আসুন, আপনি লিখে দেখান kwkhwi কি করে বাংলায় লিখতে হবে। তাই আমরা বলছি যে রোমান দিয়ে kwkhwi লেখা যাবে, kwchar লেখা যাবে, kwthar লেখা যাবে, বাংলা দিয়ে লেখা যায় না। ভুলটা কোথায়? Tangwi riya borok, borok sio je Tiprasarok jodi Roman script bai rikhai, tini Mizoram ni sikam rokno nai naidi. Bongni sikam kok Google o type khaikhai, tini nukjago haite. Ar khwnao, jodi Kokborok Roman bai wngwi thangkhai, sara biswoni borok Kokborok swrwngwi, America porjonto Kokborok swrwngnai, even English borok sanai, phai kaham, phai kaham, America o phai kaham, abono borok kirio. Chwng aswk chapogwi tongmani porebo, tini chini cherairok America, Australia, Bombay, Pune o thang sogwikha, chini borokrok tabuk 98, 99% manwi tini pori tongo takhukrok. Chwng yakar glak, সরকার যদি মনে করে যে আমাদের উপর যে কোনো একটা স্ক্রিপ্ট চাপিয়ে দেবে, এটা কি করে হয়? সরকার বলছে, sorkar tamo sakha, CBSE no chithi swi rohorkha, Kokborok no Bangla bai ma swinai. এখানে তিনটা ভাষা কমিশন হয়ে গেছে। 1 নম্বর ভাষা কমিশন শ্যামাচরণ ত্রিপুরা, তারপরে হলো কুমুদ কুণ্ডু চৌধুরী, তারপরে হয়েছে পবিত্র সরকারের নেতৃত্বে। তারা সবাই বলেছে ত্রিপুরায় ককবরককে রোমান স্ক্রিপ্টে লিখতে হবে। আর এই সরকার তারা কাদের জিজ্ঞেস করে বাংলা হরফে, বাংলা স্ক্রিপ্টে CBSE তে ককবরককে লিখবে? A chithi borok bahai khe ri mankha? Omo wngkha soirachari. Tini ang khwnao BJP ni onek leader, borok tini bengaio Roman script bai tamo khainai, Bangla Devanagari bai ma swinai, mwtai ni se basa bong hai se. Mwtai ni basa, a mwtai ni basa se no kaham hwnkhe, ang abono swngo borokno. Tangwi Bangla no khe Devanagari bai swiya? Mwtai কি শুধু তিপ্রাসার জন্য? Mwtai কি বাঙালির জন্য না? আর যদি দেবনাগরী এতই ভালো স্ক্রিপ্ট হয়, চলুন বাংলা স্ক্রিপ্টকে আপনারা ছেড়ে দিন, আপনারা দেবনাগরীতে বাংলাকে লিখুন। কেন লিখবেন না? যেহেতু এটা ভগবানের স্ক্রিপ্ট, ভগবানের দেওয়া স্ক্রিপ্ট দিয়ে আপনারা লিখতে চান, bini bagwi chwng thansa ma tongnai, chwng andolon ma khainai, andolon chara